Rose Parfait ico namushimiye canke ico namukunze ku buryo twotangura nawe gukorana nuko nabonye ari umuntu yitanga cyane, urumva kandi akunda igikorwa ciwe, akunda umuziki mugabo ntiyarafise ahantu cane cane abiserurira, urumva yarabikora bigarira mu bajama mu bagenzi. Bon, turahura anzaniye clip video yiwe ko tuyikorana ariyo urakoze man. Je muri je ndabona ko ari umuntu yitanga kuko ikintu cyose namubwira ni iyi clip yawe tuyikora uko tubigenda uko yarabitahura kandi akabitahura n'ingoga. Anje ngaca mvuganye muri je naca mbona yuko byo bavyiza nibigarukire ngaho, nibe bya bikorwa bya mizuma byo gukora ugashiramo uburyo mu gikorwa cawe hama bigaherera ngaho. Why not tutogira ibyo bikorwa tutobishira hanze ukaba officially umuririmbyo muri Green Pictures ikagusupportinga ikagufasha kugukurikirana ibyo bikorwa bya tukabigeza ku rundi rwego. Niyo mpamvu twaca tubishira tubiyaga ko neza hama tubishira mu ngiro. Ikiringo muri uno mwanya twabaye turafata nk'ikiringo c'amezi 6 tubanza kwanza dukorane kuko sinoca mvuga ibintu umwaka uragoye, araco gushamo utuntu tutugorane hirya nino ugasanga birabaye down. Mugabo muri ayo mezi 6 twihaye twenyene kwanza tuvuganiye reka dukore muri ayo mezi 6 ku buryo nitwabona ko twateye indi ntambwe hama tuzokongera ikindi kiringo. Ico sinocishura ko gato ko kiracari confidentiel. Ego cyane cyane no ibikorwa byo nyine kwanza bibanze bivuge hama namwebwe nimwe muzovyibonera ko habaye ikintu, habaye amélioration. Gusa ukwaza ko ari gospel mugabo ni profane harimo naka gospel parfois aracishamo ndaza byisharaza kubabwiye. Yabaye shoyi goye cyane. Ego mugabo twahisemo Parfait kuvuga ko twamukumiriye Meloveness nuko na Meloveness dufise ibindi bikorwa byo byinshi biri nyuma nayo nyene vuba muzobibona. Koze ko mijambo gusa ikintu uvuga mama waje neza ko indirimbo yoba ari kubaho ya mbere ni ya mbere ngize muga audio yari yakozwe avant ko umuntu agira clip. Hama nashoboye kwikora nayikoze muri Afro Music n'umuproducteur yitwa Jospin nyene wakaravuza guitar we yayiproduije twaye kure muri Afro Music ya kwacece araciye hari nko muri mera za 2016. Hama ikintu novuga gusa kimwe mwakomuraza ati none kumenga icambere siguye gato indirimbo normalement urukundo urumva ko harimo ikintu kimwe, harimo urukundo hakabamwo harimo en fait kujya uzi urukundo rugenda ubona ko harimo na mariage ndani, harimo le bonheur, harimo kunezerwa, harimo imana mu ncamake. So ikintu gihari indani cambere ico indirimbo irimo mariage turabizi neza, mariage nta handi va, so ni nk'ingabire iva ku mana. Hama ivyo byose nico tumona habamo kuko apart mariage sinovuga ati ngo ni sinovuga ko ari convention sociale, sinovuga ko ari ikintu kiri ni institution divine ku bantu bose. So ico novuga gusa kimwe kuri ibi mariage ngana nashobora kuvuga bona ko harimo indani kujya abantu bose bameze. Ugomba kugira mariage harimo urukundo, hariho ama promesse, harimo kwizerana, kugira confiance, ama engagement, harimo ibintu byose indani. Cyo tumugenda ubona ibintu byose ko bigenda bikurikirana. Hama nta kindi gishobora ko nta kindi gishobora kuza mu inyuma atari iki Imana yo nyene nishobora guhezagira igikorwa. So cyo tuma wumvamwo indani Imana. Hama mwabaje ikindi kimwe ntibagiye makomuraza mvugiriza cyangwa iki. So ndavugiriza nahora nkorera umuziki cyane muri CLM aho Christian Life Ministries niho nahora mvugiriza mugara cigiye kirekire kubera ubu ntakironkangira umwanya muremure kubera akazi karantwara apart yibi umuntu afite ibintu byinshi bakari bimungamo. Indirimbo dukora ugerageje kuraba izi ndirimbo cyane so uvuga ati ngo ni profane comme tel gusiye tuvuze ngo profane kuko naho tubigurumva amajambo
nawe tugumva amajambo urashobora kubona n'inyifato dufise ubona ko ari abantu bari muri gospel biragaragara nta mashaka kuvuga ati avuze profane no kuvuga ni ikintu kiba kigize iyo tuvuze profane ngira ngo sinabizi iyo tuvuze ngo umuntu ari profane nko mu kazi kanyu n'umuntu atari mu domaine yanyu so uvuze gospel ni ikintu c'Imana profane ikintu tuvuga ikintu c'Imana so ibintu byose bidufasha kubaka kugira iki so nivyo yashyize kuvuga ntivuga ati ngo profane ngo tugiye gusara cyangwa ngira iki nuko hari ibintu byubaka umuntu akaririmba bifasha muga byose byubaka byose ni ku Mana ikintu novuga kimwe kuri Grand Pictures sinubwo navuga ibintu byinshi je mu buzima à Paris ndi umu artiste mvuze si umu artiste kuririmba gusa ndi umu artiste no mu madomaine atandukanye à part ivyo je usanzwe nkora ibindi ndi umuganga à part ivyo iyo urakora ikintu urashiramo passion urashiramo abarimo umuhamagaro uritanga ndiko ndaraba ukungene Grand Pictures so ntibimwe muraja kure ibikorwa byo n'ibintu turaba umuntu ashobora kuvuga ati abantu barakora apa yuko bakora bafise igikorwa cyiza canke bameze bakora arafise ikindi kintu atandukanye ko n'abandi nzi baba videas canke babandi baba bakora canke apa Grand Pictures afise ikindi kintu aba Grand Pictures afise ikindi kintu nabonye ifise nibo bantu en fait baritanga ikintu cyambere bakora igikorwa nk'aba vrai artiste ntibakora igikorwa nk'abantu menga nuko murakorana n'umuntu ntibakora nk'abantu bakwarondera amahera yonyene gusa n'abantu bakora kuko nakari ko bakora igikorwa bafise passion bafise sinovuga vocation mu kintu bakora bitanga naho batawabonye amana batawabonye ikintu kimwe bakora ikintu bakunze en fait abo nico bituma bankwega numva shakurana nabo kurusha abandi